Bueno, yo estoy acá en el tope de la pirámide donde están los Atlantes de Tula. Y lo impresionante es que ahorita vamos a hacer un ejercicio donde el hereje me va a escuchar. Allá está hasta abajo el hereje. Hola hereje, ¿me escuchas? ¡Qué loco! Otra vez, ¿me escuchas, hereje? La clave, lagartija. Muy bueno. Ocelotl. ¿No? Ocelotl. Saluda, hereje. Saluda. Eso. Impresionante. Eran unos ingenieros. Luz, sonido, orientación, todo.